Ovako, pa hajde, ovaj, evo ja sam sve popakao, ja ću povući ovaj kufer i ovaj prašak za pranje, a ti uzmem u hranu ove sad kiše. Šta si to sve kupovao? Zar se to ne može u Bosni kupiti? Pa može, glavo baba, ali u Njemačkoj jeftinije. U Njemačkoj je ovo sve u ponudi kupljeno. Znaš, to se sve godinu dana kupuje i onda kad se pođe u Bosnu, sve se to natrpa u gepek i onda dole ne moramo ništa kupovati. Znaš, u Bosni se samo jedu ćevapi, kupuje se burek, poprave se zubi, ošiša se i odemo na auto, popravimo kod majstora i to nema dole, razbaciva se, znaš. Blago babo. I znaš šta još da ti kažem, kad sad dole dođemo, navalit će ona familija, one tetke, znači sve će doći i ove što te vole i što te ne vole, izljubit će te. Znači sve će ti curi bala ovako iz lice, koliko te vole. I onda će ti dat po 5 maraka, od svake uzmi, nemoj ti slučajno reći neću. Znači uzmi i onda kad izađemo iz kuće ili kad dođemo kuće, onda babi daš, znaš. I što ta tebi dam? Pa tako je to u dole vazda bilo. I ja sam prije kad sam bio dijete, ko bi god dao para, ja sam morao kući kad dođem babi te para dat. Znači tako ćeš i ti meni. Hajde blago babi, hajde zakas ćemo, valja nam do Bosne doći.